Ben 3,5 ay önce açık kalp ameliyatı oldum. Evet. Ameliyatım iyi geçti. Fakat şimdi sırt üstü yattığım zaman kalbimden göğsüme doğru bu lastik şişirir gibi bir ses geliyor. Fakat ben kontrola gittiğimde söyledim. Malum hastanede e, sıra olayı çok olduğu için, belki de doktorlar haklı olduğu için pek ben önemsiyorum ama onlar pek önemsemediler. Bu da beni bayağı kaygılandırdı. Gece sırt üstü yatıyorum. Böyle 8-10 kere geliyor gibi. Tekrar duruyor. Bayram Bey. Sağ tarafıma yattığım zaman olmuyor. Bayram Bey geçmiş olsun. Bu Teşekkür ederim. ses uzandığınız zaman ortaya çıkıyor. Derin nefes alıp vermekle değişiyor mu? Tabii derin nefes aldığım zaman bir kaybolur gibi oluyor, tekrar geliyor. Tamam. Peki mesela nefesinizi tuttuğu zaman ses devam ediyor mu? Ediyor. Ediyor. Nefesimle, doktorum nefesle, kendi nefesini duyuyorsun dedi ama nefesle alakası yok. Kalp çarpıntısı gibi geliyor. Tamam. Yani nefesinizi tutsanız da o ses geliyor. Geliyor. Aynı kalbin ritminde geliyor. Tamam. Akciğerle ilgili bir sıkıntınız yoktu ameliyattan önce herhalde. Değil mi? Oldu, su topladı akciğerim. Oradan 1,5 kilo su aldılar. Tamam. Geçmiş olsun. Kalp yalnızca bypass mı oldunuz yoksa kapakçık da değişti mi? Bypass oldum. Bypass, bayağı damarlarım değişti. Peki geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Teşekkürler Bayram Bey. Şimdi hocalarımız da açıklayacaklar sorunun cevabını. Şimdi hocam 3,5 ay önce ameliyat olmuş Bayram Bey. Geçmiş olsun kendisine öncelikle. Ameliyattan sonra, kalp ameliyatından sonra biz yaklaşık 1-1,5 ayı bizim için çok daha dikkat edilmesi gereken dönemdir. Yani hastaneden çıktıktan sonra 1-1,5 ay hastamız şu göğüs kemiğinin, eğer göğüs kemiği açılarak yapılan bir ameliyatsa, göğüs kemiğinin iyileşmesi için hastaya belirli pozisyonlar veririz. Belirli bir şekilde korse veririz. Kemik oynamasın diye bazı hareketlerden kaçınmasını öneririz. Şimdi hastamız daha sonra da işte akciğerinde su topladığını söylüyor. Akciğerin etrafındaki zarda kalp ameliyatından sonra nadir de olsa gözlenebilen bir sıvı toplanması olur. Bunda yaklaşık 1-1,5 litre alındı diyor. Doğrudur. Hastamızda böyle bir şey ortaya çıkmış. Fakat bu alınmış. Hastanın şimdi nefesi o alınmadan önceye göre çok çok daha iyi olması lazım. Şimdi biz bu hem göğüsteki akciğerin bulunduğu zarı ameliyatta açılabilir, hem de kalbe ulaşmak için kalbin etrafında bir zar vardır. Bir kesedir bu. Kalp içerisinde hareket eder. Bu kese açıldığı zaman bunun iyileşmesi eskisi kadar kaygan olmaz. Eski bunun içerisinde 50-100 cc sıvı vardır kalbin etrafındaki kesenin içerisinde. Kalple kese arasında kalp rahat hareket etsin diye. Kaygan. Kalp ameliyatı sırasında bu açılır. Sonra ameliyattan sonra bu biraz yapışarak iyileşir. O eski kayganlığını kaybeder. Kimi hastalarımız buradan ses duyduğunu ifade eder. O yüzden göğüs hareketleriyle ilgili durumu sordum. Nefes alıp vermesiyle ilgili bir ses geliyorsa akciğer ve zarıyla ilgili bir durum var ki oradan da su alınmış, orada da yapışıklık oluşuyor. Onların sürtünmesi artık eskisi kadar rahat olmadığı için sürtünmede ses çıkarabilir. Hasta buna çok hassassa bunu duyabilir. Veya nefesle bağımsızsa kalbin kendi hareketlerinden duyabilir. Bu zamanla beraber oradaki bu yapışıklıklar vücut tarafından düzenlemeye girene kadar bu devam eder. O yüzden bu çok nadirdir. Her hastamızda olmaz. Hastamızın, hocalarımızın verdiği ilaçlara devam etmesi, o dediğimiz, onların söylediği o yanlış hareketlerden uzak durması gerekli. Çok korkulacak bir şey yok. Bu ameliyatın bir doğal sonucu olarak nadir de olsa gözlenebilir. O yüzden Bayram Bey'e geçmiş olsun diyoruz. Doktorların tavsiyesine uysun. Çok korkulacağı bir durumun olmadığını söyleyebiliriz.